Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Amăng hrơi Khua tal 12, hrơi Khua Adai tlâo pô, ta hmư̆ hrŏm amăng hrơi pă. Tơmĕ amăng hră tơlơi Matthêô črăn 6, glông 7 truh 15. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơ̆m anŭn gih iâu laĭ: Anăm luăk nao luăk rai tŭm tơlơi soh sel kar ƀing ană čar kwar ôh. Gơñu pơmĭn răk lu hmâo hmư̆ lu. Anăm ngă tui gơñu ôh. Yua kơ Ama ƀing gih thâo laih hơget hmâo yua kơ ƀing gih hlâo kơ ƀing gih rơkâo. Anŭn gih iâu laĭ bĕ tui anai: Ơ Ama gơmơi ƀơi kơdlông, pơmơyang brơi anăn Ih, pơtruh brơi rơnŭk Ih git gai, pơgiŏng brơi tơlơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui gah kơdlông. Anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi brơi truh ră anai. Ih pap lui hơnưh ƀing gơmơi, kar hăng ƀing gơmơi pap lui mơ̆n kơ ƀing pô dŏng hơnưh hăng ƀing gơmơi. Anăm lui ƀing gơmơi rơbuh amăng tơlơi lông, song pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat. Plă gih pap brơi kơ arăng tŭm tơlơi soh gơñu, Ama Adai ƀing gih amra pap brơi kơ ƀing gih mơ̆n. Plă gih ƀu pap ôh kơ arăng tŭm tơlơi soh gơñu, Ama ƀing gih ƀu pap brơi lơi kơ tŭm tơlơi soh ƀing gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni păng adơi amai adơi ayŏng, sĭt amăng hră ơi Matthêô mơyang ñu čih. Anŭn hiăp Yêsu Khua ñu laĭ kơ ƀing ta: Ta anăm iâu laĭ lu ôh, kah ƀing čar kwar ñu iâu laĭ. Anŭn Yêsu Khua ñu kiăng ta thâo hmư̆ hăng kaih pơhiăp. Ta ngă tui bruă Yêsu Khua ñu pơtô ta, kiăng ta thâo khăp kơ adơi amai adơi ayŏng. Djơ̆ ta khăp hăng peh đôč, ta khăp hăng bruă ta ngă kah Yêsu Khua ñu khăp kơ ta. Ñu kiăng ta pap kơ ƀing ayăt, ƀing pơmŭt pơrmanh kơ ta, brơi ta thâo iâu laĭ kơ ñu. Anŭn yơh, lơ̆m ta ngă anŭn, Ama Adai ñu pap mơ̆n tŭm tơlơi soh sat ta. Anŭn ta bơni păng Ama Adai, ta rơkâo Yêsu Khua pơplih phrâo čô ƀing ta, brơi ƀing ta thâo khăp, thâo pap, thâo hmư̆ hăng kaih pơhiăp, hăng ta ngă tui hiăp Khua Yang Adai kiăng. Ta bơni păng Ama Adai, hăng tơlơi soh ƀing ta. Amen.